te moʻuga mokomoko matalaʻa kua la 6 afiafi. Chers téléspectateurs de Wallis et Futuna la Première, bonsoir et merci de nous accueillir tous les soirs dans vos fales. Comment se porte le secteur du bâtiment et travaux publics ? Cʻest le thème de la semaine. Nous recevons sur le plateau de Talanoa deux chefs dʻentreprise qui sont messieurs Lino Lautoa et bien sûr Corentin Fauchon, que nous retrouverons juste la rubrique proposée et présentée par Niletesi Mavaetau et Mikaele Manukula. Kia koutou kāiga mamata mai ʻi te televisio ʻi te afiafi nei, kua fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Pe ʻe feafeaʻi ia te nofo ʻa te kau tagata ʻe laga gāue pea mo te fakahaʻele tanatou gāue, ko te kupu taki ʻaia ʻo te vāhaʻa nei. Faiga mālie tou felāveʻi pea tou palapalalau pea mo te tautehina ʻaenī ko Lino Lautoa pea mo te faʻahi ʻaenī ʻo Tino pe ko Corentin Fauchon. Kaʻe mo ʻanai kāiga ʻo hakotou fagono mo mamata mai ki hamatou feleu, ʻe matou fakaafe atu koutou ke kotou mamata mai Toku Tofiʻa, fakatahi pea mo Niletesi Mavaetau pea mo te tamai ʻaenī ko Mikaele Manukula. ʻE au fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou fakakātaki. Kua kaku mai leva te fia leʻo meʻa fuli ʻa Toku Tofiʻa ki te gauhaʻa te kolo gata ia Haʻatofo ʻi te ʻapi ʻaenī ʻo Mikaele Holo Manukula. Holo, mālō ia siʻau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē ʻi henī. ʻE feala lā ke ke tuku mai ia te higoa ʻo tou ʻapi? ʻIo foki, toe fai atu te fakamālō ki tou potu Niletesi ʻo feiā pē mo tou tuʻaga ʻaenī gāue, siʻi kātaki pē mo te fagona. Kaʻe Niletesi, ko te higoa ʻo toku ʻapi ko Molaganifo. Pea ko te kiʻi fagana pē au maʻu pē au ʻi taku fakakaukau tokotahi. Ko te higoa ʻo toku ʻapi ʻaē ko Molaganifo, naʻa ko he temonio neʻe nofo henī. ʻO hagē lā ko he tahi ʻe fia kumi maʻuli ke ulu mai ki toku ʻapi, pea tata muʻa ʻona nifo. ʻO fai ʻaki mai tona molaga ki te tagata ʻaē nofo henī, pea hoki ko te tagata leva ʻaē nofo henī, ʻe hoki ina kole ki tona ʻAtua ke foaki mai te maʻuli ʻo te meʻa ʻaē neʻe haʻu kole tona maʻuli. ʻI te temi pagani. ʻI te temi pagani. ʻO hagē lā Nile, ko taku kiʻi fakatātā pē naʻa ʻe ʻalu pē ʻo aʻu ki ai, hagē lā ko hau mahaki. Pe ʻe tuku ʻi Sia, pe ʻe ʻave ki Numea. Pea ke manatu leva ke ke ʻalu ʻo kole hona misa kia Patele, ko tou molaga ʻaia kia Patele, ke kole Patele ki te ʻAliki tona maʻuli. Ko tona ʻuhiga lā ʻaia Nile, ko te kiʻi fagana pē ia ʻe au maʻu ʻo ʻuhiga mo toku ʻapi ʻaē higoa ko Molaganifo, naʻa ko he tahi ʻe molaga ʻaki mai tona ʻu nifo. ʻE ke nofo ʻi Molaganifo Holo, ko te holo kaukau, pe ko te manukula? Mālō ia Niletesi. ʻE au nofo ʻi Molaganifo, ko te holo kaukau. Neʻe ke maʻuli talu mai pē ʻi Molaganifo? Kailoa Nile, neʻe au ʻuluaki maʻuli mai, neʻe au nofo au ʻi toku ʻapi ʻi tai. ʻE higoa ia ko Falelahi. Ko toku ʻapi lā ʻaenī Niletesi ʻe higoa ko Falelahi. ʻIo. Mai te lilio, mai te matātai ki henī ʻosi, ʻe kaku ʻanai ki hagē? Ki te maʻu atu ʻi te kaupā atu mai gāʻuta. ʻIo. Tua ko ia ia. ʻIo, ko tona ʻuhiga lā neʻe ke nofo pē ʻi henī ʻi tau kei veliveli? ʻEi, taku kei veliveli, neʻe au nofo henī. ʻIo. Kaʻe ʻi ai hau maʻu pe koteā leva ia te higoa ʻo tou ʻapi ʻaenī ko Falelahi? Mole au mālama leva ki ai Nile. Pea ko te 2006 neʻe maumau ai toku ʻapi, ʻi te afā neʻe tō ʻi te 1966, pea holo ai toku ʻapi, pea au hiki leva au ki toku tahi koga meʻa ko Takigana. ʻE ko Takigana ʻe kamata pē ʻi henī? ʻE kamata pē mai te kaupā ʻaē, ʻo ʻalu age ai henī. Kaʻe feafeaʻi te faʻahi ʻaenī? Ko te faʻahi leva ʻaē, mole au kau ai, ʻaē. ʻIo. Ko te tahi leva famili. Famili ʻaē. ʻIo, Takigana lā, ʻe kaku ʻosi ki hagē? Ko ia ʻaenī ʻe tāloa ai Nile, ʻe vae leva mai pē ia Takigana, ʻi te kaupā pē hifo ʻi te faʻahi ʻaē. Mo te koga meʻa lā higoa ko Tufunui. Ko te koga meʻa foki ʻaenī neʻe ke haʻu leva ʻo nofo ʻi te holo ʻo toku ʻapi. ʻEi, ʻi Falelahi. Falelahi. Pea ke haʻu leva ki henī. Pea au hiki mai leva ki henī ʻo nofo ai. Fakahaʻu te maʻuli, pea ko te hoki 91, Neʻe hoki au hiki mai ai ki heni, ʻi taku gaohi toku ʻapi, ʻaeni ʻo maʻuli mai ai, ʻo mai ki te ʻaho nei. Tou ʻu ʻapi ʻaena ke fakamatala mai holo, palalau mai ki ai, ia Falelahi pea mo Takigana. Ko te holo kaukau pe, pe ko te manu kula? Ko te holo kaukau pe ia Niletesi ʻaia ʻi toku ʻu ʻapi ʻaia. ʻE feala pe ke ui holo, ko Falelahi, ʻo feia pe ki Takigana, ko te ʻu ʻapi matuʻa ʻaia ʻo Molaganifo? Ko te ʻu ʻapi matuʻa ʻaia ʻo Molaganifo. ʻE feala la holo ke ke fakamatala mai ia te ʻu tuʻakoi ʻo Molaganifo? Ko te kauala ʻae age te faʻahi ʻae, ʻe au tuʻakoi mo te ʻapi ʻe higoa ko Pulotu. Pea au tuʻakoi leva au ʻi te faʻahi ʻaeni ʻe tasi tuʻa age ki ai, ko te ʻapi ʻaeni ʻe nofo ai Ile, higoa ko Keletokanoa. ʻO ʻalu ake ai ki gāʻuta ki te tuʻakoi ʻoʻoku mai gāʻuta. Kaʻe feafeaʻi te faʻahi ʻaeni ʻo te tai? ʻE ke kaku ki te matātai? Mole au kaku ki te matātai, au gata pe ʻi te ala kolotā, ko Mohokoia age tuʻu mai te faʻahi gātai. ʻE ʻi ai he kiʻi fāgana ʻe tuha pea mo tou ʻapi holo? ʻE ʻi ai te kiʻi fāgana. Kaʻe kapau ʻe ke loto Nile kau fakamatala atu, pea lelei pe kau fakamatala atu. ʻE foʻi lelei ʻosi pe ia holo. Ko toku ʻapi Nile, ko te kiʻi fāgana ʻae tonu kau fai atu, ko te fafine ko Liko Niua, pea mo te fafine ko Esiloga mai Tapaʻua. Neʻe moe taku kui ko Tilia. Neʻe moe ʻi toku ʻapi ʻae ʻi tai neʻe higoa ko Falelahi. Kaʻe neʻe ʻi ai tona mokopuna ko Halagahu, pea mo tona tahi mokopuna ko Uliami. Neʻe puke leva te tama ʻae ko Uliami, ko tona kau ʻi te mahaki ʻae ko te pala. Pea moe taku kui ʻi te tahi afiafi. Pea sio mai ia ki te ala tanu ʻae hifoifo. ʻE hifoifo ai te foʻi tokolua, ko fafine ʻe tokolua. Ko te tahi fafine ʻe lau ʻulu kena, pea ko te tahi fafine ʻe lau ʻulu ʻuli. Pea na valaʻi pe ʻona lau ʻulu. Lau ʻulu. Pea hifoifo te fafine ʻae lau ʻulu ʻuli, ko te fafine ʻaia neʻe ʻalu ifo mo te kili ʻituitui. ʻO fakahā age kia fafagu te finematuʻa, Tilia, Tilia, ko au, kua ke ʻala, ʻei. Sio mai, ko ʻeni te vai, ka ʻala ʻoho leva pea ke kumi ki tou mokopuna ʻae ko Halagahu, ʻae mahaki. Ko te kili ʻituitui, kaʻe ko tona kili ʻae lavi ki te kili, ʻae ka ke fakaʻaoga ki te tamaliki. Pea ko tona hoa, ʻe haʻu anai mo te fafine ʻaeni ʻe tuʻu ʻi ʻoku tuʻa, ʻe tuʻu ai te fafine, mo te takaiga mai le maga hage he maea. Pea ʻosi te palalau ʻa te fafine ʻaia, pea haʻu te fafine ia ʻae ko Malia Liko Niua, ʻo fakahā mai kia Tilia, ko te hoa ʻae ʻo te vai, ko te mai le maga ʻi te tamaliki, ʻe ke hoa tolu. Pea ko te hahaʻi lalahi, ʻe ke hoa valu, kaʻe ko te tamaliki, ko tona kili ʻae ʻe lave ki te sino ʻi ʻakau, pea ko te hahaʻi lalahi, ko tona kili ʻae ʻi tuʻa ʻe kula. ʻE tonu ke ke vau fakainu ake. Pea ʻala hu pe ia ia Nile ia te finematuʻa ʻo fakahā age kia Sofia, ke haʻu ʻo kumi ifo te vai. Pea haʻu Sofia ʻo kumi ifo te vai ʻo fakainu ake te toe, ʻo maʻuli mai ai, ʻo aʻu mai ai la ki te temi ʻaeni Nile ʻe ta palalau ai. Pea ko te ʻu fafine la ʻaena ʻo tau kiʻi fāgana holo, ʻe na toka pe ʻi tou ʻapi? Ko te fafine ʻae ko Liko Niua, ʻo ake toka la, ʻe takoto pe ʻi gāʻuta. Pea ko te fafine ia ʻae ko Esiloga, ʻe nofo ʻi Tapaʻua, ʻi te vaʻe ʻutu ʻae ʻi Tapaʻua. Holo, mālō pe ia tou ʻofa, pea kua mālie foki ia te fakamatala ʻo ʻuhiga pea mo tou ʻapi. Ko ʻeni kua ʻosi leva ia taku fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻo ʻuhiga ia pea mo Molaganifo, ʻe au fakamālō atu holo. Pea mālō foki Nile mo siʻi tuʻaga ʻae gāue, siʻi fakahoko siʻakotou gāue. Kāiga, kua ʻosi atu leva ia te kumi logo ʻa toku tofiʻa ʻi Molaganifo nei, ʻe kua mātau ʻi nei atu. Pe ʻi uhu, pe ʻi hoʻatā, pe ʻi afiafi, pe ʻe mokomoko ia te koga fenua ʻae ke maʻuli ai, ko ʻena ia te ʻu ʻofa ʻo Talanoa ʻe momoli atu ʻi te vaha. Lino Lautoa ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Mālō pe ia siʻau kātaki. Pea mālō foki pea mo te tali fakafaigafua ia te fakahoha Talanoa. ʻIo foki, mālō ia Malia Nive, tau ʻae kātaki pe te ʻaho ʻaeni, mo te tuʻulaki pe ʻo te gāue. Malia Nive, tuku pe ke momoli atu he fakaʻapaʻapa kia potu fuli mamalu ʻo tatou kiʻi fenua. ʻE kua fakamālō atu ki tou faʻahi ʻaeni ʻo koe Lino Lautoa. Monsieur Fauchon, bonsoir et soyez le bienvenu. Bonsoir Nive, merci à tous, bonsoir. Bonsoir. Lino Lautoa, ʻe au fia kamata pē pea mo koe ia te ʻaluʻaga pea mo te fia ʻiloʻilo ʻa Talanoa ʻi te afiafi ʻi muʻa anai ʻo hatatou palalau pe vetevete ia te ʻu koga ʻe hū tāfito pea mo te ʻu gāue ʻe kotou tuʻulaki e koutou, ʻe feala la ke ke tuku nounou mai pē ki te kāiga ʻe mamata mai ki Talanoa ia te afiafi nei, pe neʻe feafeaʻi ia te kamata ʻo tau gāue pea mo te tupuʻaga foki ʻo tau fia fai ki te gāue ʻaenī ʻe ke lolotoga ai. Io, mālō ia Malia-Nive. Te ʻuluaki pē ko te kamata pē neʻe kita faʻifaʻitaki pē foki ʻi te kumi gāue ʻi te ako. ʻAi kita faigaʻi foki pe ko feafeaʻi te kita kahaʻu. Pea neʻe au faʻifaʻitaki pē ʻi Lano. Pea ʻosi ʻaē pea au hiki ai ki Numea. Pea toe tofu foki mai pē ki heni ʻo gaugāue pē kiʻi taʻu ʻe lua, pea toe ʻalu fakaʻosi taku ako ʻi Falani. Pea au toe foki mai ʻi te 2009 ʻo faʻifaʻitaki leva te gāue ʻaenī ʻe au nofo ai, ʻo kaku mai ki te temi ʻaenī. ʻO fakamālō atu Lino. Monsieur Fauchon, avant de développer, hein, le thème de la semaine, pouvez-vous en quelques mots nous résumer votre parcours ? Alors, oui, Nive, je suis arrivé dans 2011 et jʻai commencé mon activité en 2014 dans le bâtiment, plus précisément dans la finition sur bâtiment, tout ce qui est peinture, plomberie, l'agencement aussi. Et depuis lors, j'exerce cette activité sur tout le territoire de Wallis, tous les jours, enfin, tout le temps. Lino Lautoa, ko te kupu taki ʻo te vāhaʻa nei ʻe fakatuhatuha tāfito ia ki te ʻu gāue ʻaenī ʻe kotou tuʻulaki, ʻaē ko te toʻo gāue, ko te laga fale, ʻo hagē lā ko koe mai te fakatafito ki te ʻosi ʻo te fale. ʻE feala la ke ke fakahaʻahaʻa mai te lakaga nei tou ʻuhiga taki pe kua feafeaʻi ia te nofo ʻa koutou mo te haʻele ʻa takotou gāue. Mālō ia Malia-Nive. ʻO hagē pē ko te gāue fuli ʻe ʻi ai pē ʻona kinakina ia ʻe taki tatau mo ia ʻi te ʻaho fuli, kae tāfito ʻi te gāue neʻe au nofo ai ki te gāue fale. Ko he gāue foki kinakina. Pea mole foki feala ke ke fai he ʻaho he koga ʻe maʻamaʻa. ʻE mamafa tuʻumaʻu pē te gāue. ʻAē ki ʻo kaku mai ki te ʻaho nei, ʻi taku sio ʻaku, heʻeki pē feʻauga he tokagaʻi mai ʻa te, pea mo ʻa koutou. ʻA mātou ʻaenī toʻo fale. Toʻo gāue. ʻEi, toʻo gāue. Io. He tokagaʻi ʻo koutou ʻe ʻi ai ʻi te faʻahi fea? Fai tatau pē ʻi te puleʻaga, pea mo te ʻu faigamālie foki ʻaenī kita logo ki ai, ʻaenī ki te ʻu selevisi foki ʻaenī ʻo te Seseiма, pea mo te fale paʻaga, pea mo te telituale foki. Io. Taʻu hiva ʻaenī Lino Lautoa tau faʻifaʻitaki ia tau gāue, lau pē ki te ʻu kiʻi famili ʻe toko 13 ʻe maʻuʻuli foki ʻi tau tuʻulaki ia te gāue. Koteā ia te faigataʻaʻia lahi ʻe ke fia fakahaʻa mai ʻi te afiafi nei ki te kāiga ʻe mamata mai ki te afiafi ʻaenī ki te televisio? Io, mālō ia Malia-Nive. Ko te faigataʻa ʻuluaki pē ko te kita fekumi he gāue, ke feala foki ke hoko atu te gāue. Lua, ko te ʻu tokoni ʻaē, ke tokoni mai foki te, hagē ko taku tuku atu ʻanānai, te ʻu selevisi foki ʻaē kua fakatuhatuha ke tokoni mai ki te ʻu sosiete ʻaē fia laga fenua foki. Kae ki te ʻaho nei, heʻeki fai mai he koga feiā kia au. ʻAē ʻo ʻuhiga mo te sosiete ʻaenī kua faʻifaʻitaki, ke tokoni mai foki, ʻuhiga foki pea mo te sosiete ʻaenī ʻo faʻifaʻitaki, ʻo hagē ia foki kia au, kia au, ʻe kau tali he gāue, he tona ʻuhiga te fakafalani he marché. ʻE hagē lā au tuku atu hana kiʻi fakatā, ʻe au maʻu te gāue. Pea ko te maʻua foki ia ke tuku he kiʻi panneau ʻi te faʻahi ʻaia ke fai te gāue, te tau falā ʻo te gāue ka ke fai. Io. Pea kia au, ʻi taku sio, ka sio pē foki te hahaʻi ia, pea mo te ʻu koga fuli ʻaenā au tuku atu ʻanānai, te tau falā ʻaē pipiki mai ʻi te kiʻi paʻi ʻa pulusi ai, ko te toe foʻi falā foki ki te gāue. Kae kovi foki mole sio nātou ki te vaevae ʻa te foʻi falā ʻaia. Pe feafeaʻi. Pe feafeaʻi mo tona fakaʻaluʻalu foki. ʻO fakalogologo pē au ʻosi te gāue ko te kiʻi meʻa loaloa pē toe mai. Io. Te koga lā ʻaia pea mo te faʻahiga kamata ʻo te gāue. ʻE tonu foki te meʻa ke tokonaki ia tau gāue, ke kumi koe he puleʻaki. Ke fakamafai foki te gāue, ke fakamafai hagē he ke fetuli he koga, ke feala hau tuku te tau falā, ke feala hau fakamototogi mai. ʻUhi pē ke te mole he tokoni, feʻauga he fai mai kia mātou. ʻAē te fale paʻaga, pea mo te Seseiма, pea mo te telituale. Io. ʻE hoki au toe foki mai ʻanai ki tou faʻahi ʻo koe Lino Lautoa. Ko Comment se porte le secteur du bâtiment et travaux publics ? Cʻest le thème de Talanoa cette semaine. En tant que chef dʻentreprise, monsieur Fauchon, quelle est votre réponse par rapport au thème de cette semaine, à cette question ? Merci Nive. Alors moi, en tant que chef dʻentreprise, je trouve que cʻest assez mitigé. On sort dʻune période du covid qui a été assez dure pour les entreprises. Pour ma part, et des attentes de matériel qui sont jamais arrivées, cʻest au niveau de tout ce qui est fret. On a su quand même répondre à lʻattente des clients, malgré que des fois jʻai eu des devis qui ont été annulés parce quʻil me manquait le matériel. Oui. Mais sinon, on a quelques soucis sur le territoire. On essaye tant bien que mal de réussir à les surmonter. Je dirais que cʻest assez mitigé quand même. Oui. On veut être accompagné par le pouvoir politique en place qui nous aide. Cʻest le cas un petit peu. On attend de voir la suite. Donc pour lʻinstant, Est-ce que vous avez fait des démarches auprès de nos responsables ? Alors on a fait des démarches, hein, au sein de la Fédération du bâtiment, pour suivre justement ce quʻil pouvait avoir comme futurs travaux, comme travaux qui pourraient se développer directement sur le territoire. Oui. On attend de voir. On a eu quelques problèmes récemment au niveau de, comment, de travaux faits par des entreprises extérieures. Oui. On essaye de voir aussi là-dessus, on pousse, on a fait nos démarches auprès des pouvoirs politiques, justement pour ça. Parce que comme lʻîle, lʻenclavement est quand même assez, très petit, hein, Wallis. Oui. Et Futuna aussi. On a besoin de se développer en tant quʻentreprise. Tous les jours, tout le temps, on veut se développer, on veut embaucher. Mais on est contraint par le manque de formation, par le manque de matériel. Et manque de communication, je suppose. Bien évidemment. Manque de communication, pas assez de visibilité, et je ne sais pas sʻil y a un manque de sérieux pour certaines personnes qui ne veulent pas quʻon puisse se développer sur le territoire, mais en tout cas, il existe un frein, on a un ressenti comme frein au développement de nos entreprises. Je ne saurais pas dire pourquoi pour le moment, mais en tout cas, cʻest notre ressenti au sein de la Fédération du bâtiment. Et selon vous, quelles sont les mesures à prendre justement pour protéger le marché local face à lʻinvasion des entreprises extérieures que vous venez de le dire là ? Alors, on veut bien travailler avec eux. Nous sommes quand même patrons dʻentreprise. Oui. On a des employés, on doit pouvoir vivre. Ça ne nous gêne pas, mais cʻest la communication. Cʻest-à-dire que le pouvoir politique doit veiller, doit être garant de ça. Nous-mêmes, nous veillons à ce quʻil n'y ait pas dʻabus de ce côté des entreprises qui viennent, qui puissent prendre du travail sans même nous prévenir, sans même prévenir le, comment, le pouvoir politique en place. Ils viennent, ils ont eu lʻappel dʻoffres, ils font les travaux et ils repartent. Cʻest un manque de gain pour notre territoire, dʻembauche aussi. Ils payent leur patente quand même, monsieur Fauchon. Ils payent leur patente. Ah oui, tout à fait. Mais après, est-ce quʻils dépensent sur le territoire ? Est-ce que lʻargent reste sur le territoire ? Les bénéfices des entreprises repartent où ? Cʻest à ce niveau-là que vous déplorez. Bah, bien sûr, il faut quʻils payent leur matériel. Nous, on paye notre matériel sur le territoire. On essaye de développer. Cʻest toute une économie sous-jacente qui est là. Par contre, eux, non. Alors, jʻespère que les pouvoirs politiques en place au sein de lʻAssemblée territoriale veillent à ça, justement, à ce quʻil n'y ait pas dʻabus ou pouvoir changer le code du travail qui a certaines lacunes. Dʻaccord. Et la chambre et la CCIMA, elles vous accompagnent quand même ? Alors, oui, bon, la CCIMA, donc ils ont des professionnels en place. Jʻai pu le constater moi-même et nous, nous avons pu le constater au sein de la Fédération du bâtiment. Par contre, la ligne directrice nʻest pas là. Cʻest-à-dire que le bâtiment ne se retrouve pas tellement représenté dans la CCIMA. Il nous manque un interlocuteur, une personne qui puisse faire le pont entre nos doléances. Et est-ce que vous avez fait lʻeffort, monsieur Fauchon, dʻaller vers la CCIMA ? Alors, jʻy suis allé quelques fois, mais je pense que moi tout seul, je ne peux pas. Je voudrais, mais faut quʻon soit, on est tous unis derrière la Fédération du bâtiment pour ça. Mais est-ce que cʻest un manque dʻécoute ? Peut-être que moi, jʻai peut-être pas su mʻexprimer correctement. Par contre, je nʻai pas vu au sein, moi, depuis 2014 où jʻai mon entreprise, dʻévolution, de choses qui ont pu mʻaider. Donc, au moins des formations, des propositions eux-mêmes. Alors, vous dites moi qui ne suis pas allé, mais eux-mêmes ne sont pas allés vers moi non plus. Dʻaccord. Jʻaurais aimé que ça soit un échange. Réciproque. Je l'ai pas eu, réciproquement, je l'ai pas eu. Comme je le dis, hein, cʻest des professionnels, ces personnes sont là pour nous aider. Jʻattends de voir la suite pour lʻinstant, je nʻai pas ce ressenti-là. Merci, monsieur Fauchon. Je reviens vers vous un peu plus tard. Lino Lautoa, ʻe kua ke fagono mai pē ki te ʻaluʻaga pea mo te maʻu felogoi pea mo tou tehina ʻaenī, ʻuhiga tāfito pea mo te ʻu faigataʻaʻia ʻe tau pea mo koutou. ʻE feala ke fakahā mai, hagē lā ko te ʻu gāue, hagē lā ko te lopitali ʻo Sia, ʻe na fai foki hana, ʻe ui te lea fakafalani ko te appel dʻoffres, hana pāui kia koutou. ʻE feafeaʻi ia te fakaʻaluʻalu ʻo te ʻu koga ʻaia, ʻe gata pē ia koutou, pe ʻavahi ia ki tuʻa puleʻaga? Mālō, mālō Nive, ʻo hagē pē ko te ʻu koga neʻe kua ʻavatu pē foki te ʻu tehina neʻe fakalaka heni ʻanāfi. ʻE mole pē ko te selevisi ʻaia, ʻe fai tatau fuli pē ia ki te ʻu selevisi fuli. ʻAenī ʻaē lau ʻe pipiki te puleʻaga. ʻE foki he ʻu koga ʻe fakahā mai kia mātou, kae ʻi ai he ʻu koga ʻe lancer, ʻe ʻave ʻa nātou ki tuʻa. ʻUhi pē ko te lagi sasio mai foki mole mātou lagi tō kakaga age pe mole kakaga age pe mole fealagia ke mātou ʻalu ʻo fai te gāue ʻaia. ʻO faifai foki lā pea hoki mātou tutuʻu ake ʻo fai he koga ki te selevisi ʻaia. Pea hoki tokagaʻi mai ʻe lava pē te fai e mātou ʻaenī te ʻu gāue. Te ʻu gāue ʻaē te tau kiʻi fenua he, ʻa mālō foki mole ko he tagata ʻe hoʻi tuʻu ake pē ʻo hoʻi laga he gāue kae sio pē mole nā lava fai. Ko te ʻu tagata ka kua tonu ke toʻo he gāue, pea ʻe lava fai te gāue ʻaia. ʻIo. ʻO hagē ko te koga ʻaē ke tuku mai, ʻuhiga mo te selevisi ʻaia neʻe faifai pē lā, pe lava fai te mātou tehina ʻaia te gāue ʻaē neʻe tuku ia ki tuʻa. Koteā ia te ʻu gāue ʻe feala ke koutou fai e koutou ʻaenī ʻe tāpiki ki te kautahi ʻaenī ʻo te laga gāue ʻi ʻUvea nei? Au talanoa hagē foki lā ko te koga lā ʻaenī ʻe ke palalau mai ki ai. ʻE koutou fai ia te koga fuli, te toho ʻo te kapa, te ʻu fale, te ʻu meʻa fuli, te ʻu sioʻata, te ʻu koga fuli mai te fakatafito ki te ʻosi ʻo te ʻapi. ʻE koutou fai fuli te ʻu koga fuli ʻaia? ʻE fai fuli Nive. ʻIo. ʻE fai fuli. ʻO tona ʻuhiga hagē lā ko te koga ʻaenī ʻe au nofo ai. Pe ko te koga kua tuku mai, te fakatafito ki te tokalelei ʻosi ʻo te ʻapi. Kae koteā te tupuʻaga ʻo te pāui ki tuʻa puleʻaga, ki te ʻu tehina ʻa koutou ʻe nofo ʻi tuʻa puleʻaga, ke ʻomai ʻo fakahoko ia te gāue kae koutou nonofo pē lā e koutou mo te ʻu koga. Hagē pē foki te koga natou katoa nei, ko te lagi sio mai pē ʻe lagi ui mole mātou lava ʻi, mole falala, pea ko te ʻu koga fuli pē ʻaia kae ʻo mahalo pē, ko te lagi sio vaivai mai pē ki siʻi ʻu kiʻi koga foki ʻaenī mātou feʻulaʻaki mo ia, koia lā neʻe mā fakahā atu ʻanānai Malia Nive. Ko te tokoni pea mo te faigaʻi ʻo mātou ʻaenī toʻo gāue ʻi ʻUvea mo Futuna, mole feʻauga. ʻE tou lelei foki ki Numea pea mo Tahisi atu, he ko te ʻu selevisi fuli ʻaē ki te fale paʻaga, pea mo te ʻu selevisi ʻaē ʻe lau ke tokoni ki te ʻu sosiete ʻaē laga gāue, ʻe nātou tuʻu muli nātou, tuʻu tuʻa. Tuʻu tuʻa nātou ʻo tokoni ki te ʻu sosiete ʻaia, ke lava. He au mahalo foki ko mātou ʻaenī toʻo gāue tāfito fai fale, ʻe ke fakalaka foki he fenua, ka mole he sosiete fea, mole he ʻiloga he gāue. Kae kua foki hagē au sogi ki te temi ʻaenī, hagē pē ko te ui atu te tehina ʻaenī, ʻe fale pē kau atu fakapalatahi te gāue ʻaenī tāfito ki te SECIMA. ʻIo. ʻE kapau tuku atu he mātou ʻu tokoni, pe mo he kole tokoni kia nātou, ʻe mai mole ʻaoga kia mātou. ʻIo. Ko te koga lā ʻaia mole mātou mahino ki ai, pe ko ʻe, ka ko te au, kau sio atu foki, ʻe totogi tahi pē mātou, pe ʻe totogi lahi age mātou, te tukuhau ʻa mātou ʻaē ʻave ki ai. Ko te kiʻi koga pē ʻaia Malia Nive, pea mo te fale paʻaga, mo te fale paʻaga pē ia, mo te fale paʻaga, he mole pē feala ko mātou ʻe tau mo te faigataʻaʻia ʻaia. Tātou fuli foki pē. Hagē lā ko he kiʻi tamatua ʻaenā hoki nonofo atu pē. ʻE nā fifē hana kiʻi maʻua ki te fale paʻaga. ʻE nā kole hana maʻua ki te fale paʻaga, ko te kusito mahino fuli pē, mole feala ke fakalaka te 5 milio. Pea ko te 5 milio ʻaia, ko te totogi pē ʻa te motokā. Pea ko te sōti ʻaia te kiʻi motokā e te tamatuʻa, pea nā toe mai pē hoko te maʻuli ʻi te ʻu mātuʻa. Kae nā faigaʻi foki lā nāua, ke lava he kiʻi motokā, pea lava mo hana kiʻi ʻapi. Koia foki. Ke feala hana mavae mai ʻo faʻufaʻu tana maʻuli, kae ʻi te temi ʻaenī Malia Nive, mole pē ko mātou ʻe tau mo te faigataʻaʻia ʻi te fale paʻaga, ko tātou fuli. Ko he tou faigaʻi foki nei ke tou toʻo he maʻua, ke feala he lologa, pea mo ʻuhiga tau kita gāue, pea ko mātou lā ʻaenī, ʻe toe fai falala foki kia koutou, ʻaē toʻo maʻua, ke feala he fai e mātou te gāue, ki tona tukupau. Kae ko te temi ʻaenī, ka ke fai he ʻapi, ʻe lau taʻu 10 ia, ʻe taʻu ia toʻo tou kiʻi maʻua taʻu 5, pea ke hū mo koe toʻo ia maʻua ia, pea tou mahino pē tātou ʻi te ʻapi ʻaenī, kua totogi koe te meʻa gāue. Pea ko te fai pē tau kiʻi ʻapi ʻo gata pē te kiʻi pipi, pea hoki ʻosi taʻu 5, pea hoki ʻato. Ko te kiʻi faʻahiga faʻifaʻitaki ʻaia. Faʻifaʻitaki ʻaia ʻo tuku atu Malia Nive ki te maʻuli foki ʻi te temi ʻaenī, tāfito ki te fale paʻaga. ʻE feafeaʻi Lino Lautoa ia te koga lā ʻaenī ʻo te Te kesi foki ʻe lau ʻo tokoni kia koutou ki te laga fale. Neʻe lau foki kua teuteu pe ke ʻavahi ia te ʻu koga ʻaia, pea mo te potu la ʻaeni ʻo te fale paʻaga ʻe ke palalau mai ki ai. ʻI he ʻu faigamalie kehe ʻe foaki atu kia koutou, ki te tokoni kia koutou ʻi te faifaiga ʻo takotou gaue. Alo ia Malia-Nive, ko te ʻu fehuʻi ʻe maʻuhiga pe, au mahalo naʻa kua logo age pe, kua fai pe, kua faʻifaʻitaki pe te telituale pea mo te fale paʻaga ʻi hina koga. Ke feala ke toe ʻavahi mai ai te kesi laga fale ʻae ke fakalavelave mai pea mo te fale paʻaga. Kaʻe kei matou tatali pe, kaʻe au mahalo au logo age kua feala pe ke tou lelei ki te ʻu taʻu ʻaeni ka haʻu. Kaʻe feafeaʻi te potu ʻaeni ʻo te fale paʻaga, ʻe ʻi ai hana tokoni kehe kia koutou? Ka fai hakotou ʻu kole ʻa koutou ki te koga ʻaia? ʻEiloa, hage pe ko te koga neʻe kua tuku atu ʻi te ʻaho ʻananafi. ʻE foki te loi d'AI, ʻe tonu ke fakaʻaogaʻi foki e natou, ka hage la ko he gaue ʻe matou tali ki ai he marché, pea kapau la ko hage la ko ʻena maʻu, pea ke alu mo te pepa ʻaia fakamoʻoni ko koe ʻae ke maʻu te marché, ʻo fakahā ki te fale paʻaga, ke tokoni mai, ʻo hage ko te fai te ʻu société ʻae tuʻa. ʻI te fakalesi pe te fale paʻaga mole lava ia. Io. Pea neʻe heʻeki koutou felogoi koutou ʻaeni ʻi te kautahi mo tokotou pelesita, mo tokotou vice-pelesita, ke koutou olo foki ʻo felogoi mo te pule ʻo te fale paʻaga, mo te ʻu taki ʻo te fenua? Neʻe kua fai pe te ʻu felogoi Malia-Nive, kaʻe ke sio mai pe ʻe matou kaugamalie kaʻe faigataʻa te fai, te foki ke faigataʻa te felogoi. ʻAe foki ʻe pea ia matou ke fai, faigaʻi ke fakatahi, ke fai foki hina koga foki ki te ʻu koga ʻaia kaʻe ko ʻeni pe faigaʻi pe Malia-Nive ke kaku ki ai. Alors, monsieur Fauchon, vous avez bien entendu, bien sûr, comment ça se passe, vous, avec la banque, la BWF ? Bon, est-ce que vous bénéficiez quand même des aides spéciales pour votre entreprise ? Ah non, du tout. Alors, moi, pour ma part, au niveau de la banque, j'ai jamais eu une aide. Ils mʻont juste laissé ouvrir un compte professionnel. Vous avez peut-être pas besoin. Si, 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 on en a besoin. Moi, à mon niveau, je suis une très petite entreprise. Cʻest-à-dire que tout ce que je gagnais en bénéfice, cʻétait réinvesti dans le matériel. Même mon salaire y passait. Donc, pour pallier le fait que je nʻavais pas de crédit à la banque, je nʻétais pas éligible à un crédit, bah, jʻai dû investir moi-même à chaque fois que je gagnais de lʻargent pour réinvestir dans des pots de peinture, dans du matériel, toutes sortes de matériel, la voiture, enfin, cʻétait vraiment que ça, quoi. La banque nʻa pas été un interlocuteur, pour ma part, actif depuis le début de mon entreprise. Peut-être que la banque exigeait aussi la comptabilité. Oui, sûrement, je dis pas le contraire, mais si vous voulez, quand on est une très petite entreprise et quʻon démarre, avoir une comptabilité, cʻest très difficile. Donc, on est là, on essaye de glaner de lʻargent, on a une comptabilité qui est vraiment sommaire, hein, des débits, crédits, cʻest pas une grosse comptabilité. Après, je le comprends que la banque ait besoin dʻune grosse comptabilité pour se sentir en sécurité si elle nous prête de lʻargent. Mais il faut quʻelle joue le jeu aussi. Cʻest-à-dire que nous, on a vraiment de grosses difficultés là-dessus. Tout notre argent repart dans le matériel qui coûte énormément cher. Et eux, le banquier pourrait nous dire très bien que ça, cʻest pas viable ou quʻil faut investir moins, mais pour ma part, je nʻai jamais pu discuter avec le banquier de ça. Jʻavais déjà donné un rendez-vous, mais il mʻa pas rappelé, donc. En tant que patenté depuis 6 ans, votre matériel nʻest pas exonéré ? Alors non, jʻai jamais exonéré mon matériel. Jʻai acheté tout sur le fournisseur, le principal quincaillier du territoire. Donc je nʻavais pas les moyens dʻacheter du matériel et de le faire exonérer. Jʻai tout acheté chez le principal fournisseur de matériaux du territoire. Lino Lautoa, ʻi te potu foki ʻaeni ʻo te gaue, au mahalo ko te ʻu meʻa gaue fuli ʻae tonu ke fakaʻaoga ki te laga foki ʻo te ʻapi mai te fakatafito ki tona fakaʻosi, ʻe tonu ke ʻaumai mai tuʻa puleʻaga. Mālō, mālō, ʻihi pe ʻu koga, ʻi tahi pe ʻu koga ʻae faigataʻa tona maʻu heni, feala pe ke ʻaumai mai tuʻa puleʻaga. Kaʻe kua maʻu fuli pe au heni te ʻu koga fuli ʻe ʻaoga ki te faʻu he ʻapi. Kaʻe hage la ka ʻaumai la kotou ʻu peletesi, kotou ʻu kamio foki mai tuʻa puleʻaga, ʻe ʻi ai he kiʻi tokoni kehe ki te koga ʻaia, au talanoa ki te palalau ki te koga te tukuhau, pe kailoa. ʻE kotou totogi pe kotou ia te tukuhau age ko te kaiga fuli, ia kotou ʻaeni taki. ʻE ʻi ai pe te kiʻi tokoni, ʻe ʻi ai te tokoni mo kapau ʻae age ko te CTI. ʻE feala ke kita kole ki ai ke tokoni mai ki te ʻu tafito ʻi te ʻaumai te kita age ko te koga ke tuku mai he kiʻi kamio pe ko he peletesi. Pea mo te ʻu meʻa gaue pe feala ke kita ʻaumai mai tuʻa puleʻaga. ʻE ʻi ai pe te kiʻi tokoni. Taʻu 9 ʻaenī ia tau faʻifaʻitaki ia tau gāue, pea ko te talu mai te kamata taʻu ʻaenī, ʻe tau ia te mālama ʻaenī mo he mahaki faigataʻa ʻaupito ʻaē foki tou ui ko te kolona-vilusi. Koteā ia tona ʻu nuʻanuʻa kovi ki tau gāue ʻa koe? Te ʻuluaki pē Malia Nive, ko te tauhala mai ʻo te ʻaumai ʻo te meʻa gāue ki te fai ʻo te kita gāue. Pea lua pea mo te fakatuʻutuʻu foki e kita te kita ʻu gāue ke fai atu foki ki te ʻu tōhala ʻaia, ʻo te tōhala pē ki te fetuli he gāue, ke fai foki he ʻave ke totogi mai, ʻo lui pikisi atu ai foki mo te kita kau gāue, te tōhala, te totogi. Ko te foʻi tuʻuga tōhala ʻaē ka muli mai ai, ʻuhiga pē mo te koga ʻaenī kua tou tau mo ia, te mahaki. Kaʻe faifai pē ʻo lava. ʻE faifai pē ʻo lava, kaʻe faifai pē ʻo lava, kaʻe fai pē mo te kinakina, kaʻe mahalo ʻe faifai pē ʻo lava. ʻI te vāhaʻa ʻaenī kua hili neʻe ʻi ai ia takotou ʻu tehina pea mo takotou ʻu taʻokete Futuna pea ʻUvea laga gāue ʻi Niu Kaletonia neʻe feala ke fakaaʻu mai ki henī. Neʻe fai hakotou felogoi ia koutou? ʻE loa, Malia Nive. Io. Koteā ia tau fakasiosio, tau taʻofi ia koe ʻi tou ʻuhiga ko koe ko te fafine silo ko te tagata ʻUvea neʻe tupu henī. ʻO ʻuhiga lā pea mo tou ʻu tehina ʻaia kapau ʻe ʻōmai ʻo tokoni atu kia koutou ʻi henī. Koteā tau fakasiosio ki te koga ʻaia, ʻe ke lelei ia? Foʻi lelei pē ia Malia Nive ki te ʻu koga ʻaia, he ko te ʻu tehina neʻe ʻōmai ʻo tokoni mai ki te lagalaga tatou fenua. Kaʻe ke kita koia maʻu ʻaku tokotahi Malia Nive, ʻi ai tona faʻahiga fai ʻo te taʻi ʻo ulu mai ʻaia Malia Nive. He ko kita foki lā, mahalo ko tatou fuli pē ʻaenī, ʻe tou Tou faigaʻi pē ia te koga fuli kaʻe fakalogo, ʻe tonu pē ke natou ʻōmai pē ʻo kumi atu felogoi pea mo koutou. Felogoi pē mo matou, he ko tatou foki ʻaenī lelei ʻo te fenua, pea ko matou lā ʻaenī ʻe logo lā te ʻu faigataʻaʻia, kaʻe ko kita haʻu pē ʻo toe lagaʻi te kita kiʻi fenua ke kita nofo ai, pea ʻe maʻuhiga foki ʻaia, mo kapau kua tonu ke toe ulu mai ʻo tokoni mai ki te laga te tou fenua. Ke ʻōmai pē ʻo fai mai he ʻu aga pē foki te feala ke matou felogoi ai. Io. He kua tou mahino feʻauga pē ko te ulu mai foki ʻaia, ʻe ko tou leʻo fenua. ʻE matou leʻo fenua pē ko te haʻu ia ʻaia, ʻo hagē pē ko te ʻu koga neʻe tou palalau ki ai ʻanai. ʻE sisio mai kia matou, mole ko haku valoki Nive, kaʻe ʻi taku sio atu, te sisio mai ʻanatou kia matou, mole papoto matou te gāue. Ko te ʻo matou ia ko te ʻu kiʻi meʻa noa ia ʻe ʻōmai pē natou, ke toʻo hagatonu ʻosi pē te gāue. Ko te faʻahiga fai Nive, ʻe au palalau atu ki ai ke fakasiosio, ke ʻōmai pē ʻo lalo māmālie pē, he faifai pē ʻo fetokoniʻaki pea mo vaevae pē te gāue, he au ʻiloʻi ko te temi ʻaenī, kua faigataʻa ʻi Numea. Pea kua faigataʻa pē ʻi te ʻu fenua fuli, ko te kiʻi matapā ʻaenī tahi ke ʻava ki Numea, ko ʻUvea nei. Io. Pea kua tou sio fuli atu pē nei, ko ʻUvea nei pē nei, ʻaenī kua faigaʻi te fenua ʻaia ke ʻōmai foki kumi mai he gāue, pea foʻi lelei ia Nive, ke ʻōmai ke tou laga fakatahi te fenua. Kaʻe ke ʻōmai pē, ko mulimuli pē ki te ʻu lao ʻaē kua nofo ai foki tatou fenua, he ko tatou ʻu tehina pē mo tuagaʻane, ʻe toe ʻōmai fia laga tatou kiʻi fenua. ʻE feafeaʻi ia takotou ia felogoi ia koutou ʻaenī ʻo te kautahi foʻou ʻaenī, pea mo te potu ʻo te ʻu tehina, pea mo tuagaʻane ʻaenī ʻo Futuna? ʻE tau lelei pē, kaʻe hagē pē ko te koga naʻa tuku atu ʻanai, ko te fenua ia tatou ia Futuna, ʻe toe pē foki ke toe nofo natou, toe puipui pē foki mo tanatou ʻu gāue. Io. Hagē pē lā ko matou ʻaenī ʻUvea nei, ka matou tau atu ki Futuna, ʻe toe puipui pē natou te ʻu gāue, he tana ʻuhiga, ʻe hagē pē ko te koga naʻa tuku atu ʻanai, ʻe toe tahi puipui pē te kiʻi koga ʻe feala ke maʻuli ai, tāfito te kiʻi foʻi pane, ʻaē kita fekumi foki te ʻaho fuli, kapau foki lā ia te haʻu te matuʻi ʻaē, ʻe toe lahi age foki ia kita, ko te mahino tatou ʻe haʻu ia tou hagatonu te gāue, he maʻu foki tana ia koga, pea māmāluga ia kita. Kaʻe ko Futuna ʻo mahino feʻauga au ʻe ki te faʻahi ʻaenī fani te faʻahi gāue, ʻe faifaigataʻa taku toe ʻalu ʻo te fai he gāue fēia ʻi Futuna. Io. Monsieur Fauchon, je vous vois très évasif ce soir. Ça va ? Oui, tout à fait. Quels sont vos problèmes que vous rencontrez en tant que chef dʻentreprise ? Cʻest les investissements, cʻest-à-dire que si on veut grossir comme entreprise, on a besoin dʻinvestissement. Et lʻinvestissement, pour lʻinstant, je lʻai pas sur plein de choses, mais en particulier, par exemple, la banque, on en revient un petit peu, mais un manque dʻinvestissement de la banque et dʻavoir un interlocuteur privilégié. Là-dessus, on a ça, on a aussi, enfin, le panel est large, hein, de problèmes, mais je dirais que ça, la banque déjà en priorité. Et après, les acteurs économiques du territoire. Qui est bien sûr ladministration. Ladministration, lassemblée territoriale. Territoriale, tout à fait, ouais, ouais. ʻE au toe fia foki mai ki te ʻu potu ʻaenī ʻo koe Lino, koteʻuhi kei maʻu foki ia te temi. ʻI te lakaga ʻaenī kua lahi pē ia te lau ia te hola, pe ko te ʻalu ʻa te kau tūpulaga mo te kau finemui ʻo ʻUvea nei ʻo kumi maʻuli ki tuʻa puleʻaga. Ki te tūpulaga lā mo te finemui lā ʻaē ʻe fia taki pe fia laga hana gāue hagē ko koe. Koteā ia he lea ʻe feala ke foaki age ʻi te afiafi ʻaenī mo hana fakalotomālohiʻi ke toe foki mai? Mālō ia Malenive. Ko te ʻuluaki pē ia Malenive, ko te ʻuluaki ʻe tau pē mo te fānau pe ko he ʻa tātou ʻe fia laga gāue, ko te koga pē ʻaenī ʻe mātou nofo ai. ʻAenī mātou lolotoga fetau ʻaenī ke maʻu feʻauga he tokoni. He ʻe vaivai tuʻu pē ʻaenī tātou ʻi te fai he ʻu tokoni pea mo he ʻu lea ke mālie ki te ʻu fānau ʻa tātou ke ʻōmai ʻo laga. Kaʻe mole foki feala ke fetogi te ʻu koga lā ʻaenī ʻe mātou tau mo ia ʻi te ʻaho ʻaenī. ʻE haʻu pē te fānau ia ʻo haʻu pē ʻo sio ki te ʻu faigataʻa pea toe tafoki ia ki tuʻa puleʻaga, he ʻe sio foki ia ʻe tokoni te ʻu selevisi ʻaia ki tona ia lagalaga te fenua ʻaia. Kaʻe ki taku foki sio atu Malenive, kapau mole feala ke fetogi te ʻu koga ʻaenī ʻe mātou tau mo ia ʻi te ʻaho ʻaenī, kia au ia ki ʻapogipogi mole nā feala ia ke he fānau ʻa tātou ke toe haʻu atu ʻo laga fīmālie hana gāue, he tona ʻuhiga he mole pē he fetogi ia, he tokoni feʻauga ʻe tuku age ki ai. Feala pē ke falala kia koe. Feala ia ke falala mai kia au, kaʻe ʻi ai pē foki sona gataʻaga. Io. ʻE feala ke tou ui ʻi te afiafi ʻaenī, ʻe maʻu ia tokita maʻuli ʻi te gāue ʻaenī ʻe ke tuʻulaki? Maʻu pē ia Malenive. Io. Maʻu pē ia, ʻe hagē pē ko te ʻu koga fuli kua tou feʻaveʻaki pē, kapau foki mole muʻa te kātaki, pea mole foki muʻa hena ia kiʻi foʻi pane, kaʻe au taku maʻuli ʻaenī Malenive, maʻu pē te maʻuli. ʻE au fakamālō atu ki tou faʻahi ʻaenī ʻo koe Lino, ʻe au toe fia foki mai leva ki te potu lā ʻaenī ʻo te ʻu, ʻaē ʻe tou ui ʻi te lea fakafalani, ko te ʻu patente, ko te ʻu lao puipui ʻo koutou, ʻaē lalau ko te assurance. ʻE feafeaʻi ia takotou nofo ʻi te koga ʻaia? Io, mālō ia Malenive. Ko te koga foki kapau ko ta toʻo gāue foki, ʻe tonu ke kita totogi, ke kita kau ki te ʻu tali ʻa te ʻu gāue ʻaē haʻu mai te puleʻaga. Kaʻe ki te temi ʻaenī, ʻe hagē pē ko te koga na ʻavatu ʻananai. Ko mātou foki ʻaenī kua fuafua loa ʻe tou leʻo fenua, kaʻe kua mātou sio atu foki ko he sosiete pē, pe ko he tahi ulu mai tuʻa, pe ʻe tali mai tuʻa, ʻe tau hagatonu ʻosi, tali hagatonu ʻosi pē ki te gāue. ʻA ko te kovi foki ʻe tuku hau ia ki tuʻa. Koteā tona ʻuhiga, hagē lā ko te sosiete ʻe haʻu mai Niu Kaletonia, pe haʻu ia ʻaia ʻo fai te gāue, ʻe na totogi fuli atu pē tana ʻu koga ʻi te temi fuli ʻaia. ʻEi, ʻe na totogi atu pē, ko tona ʻuhiga Malenive kei avaava lelei ʻosi pē te matapā ia ki tuʻa. Ko tona ʻuhiga heʻeki he koga ko ʻaenī mātou fetau ai, heʻeki he pepa ʻe fakatuʻu ai te lao, ke fakamuʻa pē muʻa te, fakatomuʻa pē muʻa te ʻu gāue ʻa te fakagāue ʻi te hahaʻi ʻaē maʻuli ʻi te kiʻi fenua, ʻaē fatogia e te fenua ʻaenī. Pea kapau fai atu mole kei lava, pea hoki feala ʻe lava ke fakasiosio atu ki tuʻa. ʻO tatau ai pē Malenive, kapau fai atu ia he ʻu gāue lalahi, ʻe ʻōmai pē fakalaka ia mātou. He feala pē, he ko ʻeni ʻapē kua tuku atu ʻi te ʻu tehe nānāfi, te ʻu gāue lalahi pē neʻe hoki ʻosi atu ʻa te malaʻe faigaoʻi, te uafu, neʻe fakalaka pē ia mātou. ʻE haʻu pē te ʻu sosiete lalahi ʻaia ʻo fakalaka ia mātou, ʻo fai pē ia e mātou te gāue, he kua popoto pē mātou te fai te gāue. Ko te koga pē ʻaē mātou kinakina ai, ko te ʻu tokoni mo te feʻauga. Lino Lautoa, naʻa tou tokugakoviʻi ia te potu ʻaenī ʻo te puleʻaga mo te kaufono, kaʻe lagi nofo pē ia te tonu mo tātou ʻUvea, mole ko tau sio ʻaia, ʻe lagi nofo pē mo tātou ʻUvea ia te tonu, ʻo ʻuhiga mo te puipui ʻo koutou. ʻE feala pē foki ia Malenive, kaʻe au ʻiloʻi pē ʻe fai te gāue e nātou, te tuʻa ʻaē ʻuhiga mo te fale puleʻaga, pea mo te telituale. Kaʻe ko te koga ʻaenī mātou fakahoko, ke te alaala age pea mo te māmālohi age te tokoni mai kia mātou ʻaenī laga fenua. Ke feala foki he fīmālie pea mo faigafua ai ke te ʻaumai foki te ʻu fānau. Ke feala hamatou akoʻi, pea mo fānau sio mai, ʻe fīmālie pē te gāue ʻaenī mātou nofo ai. Kua fakamālō atu ki tou faʻahi ʻo koe Lino Lautoa. Monsieur Fauchon, vous le savez aussi bien que moi que toute activité professionnelle engendre des risques. Lʻassurance, elle est obligatoire. Oui, tout à fait. Alors, pour ma part, jʻavais une assurance, jʻen ai toujours une, mais le problème, cʻest Cʻest bien facile dʻavoir une assurance. Des fois, on a des soucis, cʻest-à-dire quʻon a des chantiers qui tombent à lʻeau ou un manque de revenus. Tout à fait, un manque de revenus. Donc après, il arrive des fois quʻon puisse même plus payer lʻassurance, par exemple, parce que lʻassurance est assez onéreuse. Faut savoir ça, cʻest quʻon a les charges qui sʻaccumulent, lʻassurance, les prestations sociales, le matériel, comme je vous lʻai déjà dit, sur fonds propres. Donc, on a des soucis. Lʻassurance, oui, mais, Tout est cher, quoi. Ah, je dirais pas que tout est cher, mais oui, cʻest assez onéreux. Et pour ce quʻil propose à lʻassurance, cʻest compliqué. Cʻest-à-dire que pour ma part, jʻétais carrément en responsabilité, enfin, au tiers. Cʻest-à-dire que il me remboursait, même si moi je tombais ou je me fracturais quelque chose, il me payait rien du tout. Il payait à la personne qui pouvait avoir un incident par rapport à mon chantier. Cʻest-à-dire, je sais pas, on pourrait prendre des exemples comme de la peinture qui tombe sur une voiture ou quoi que ce soit. Eux pouvaient la rembourser, mais moi, je nʻavais rien si jʻavais des dégâts corporels pour moi-même. Donc lʻassurance là-dessus, il y a des difficultés. Cʻest pas forcément le bon interlocuteur, en tout cas pour lʻassurance du territoire. Mais voilà, il y a des soucis, il y a des soucis. Dʻaccord. Alors, monsieur Fauchon, Wallis et Futuna se vide, hein, de sa matière grise. Pour la jeunesse qui vous regarde ce soir, quel est votre conseil ? Mon conseil, cʻest, alors, cʻest bien de passer des diplômes, il en faut. Oui. Dans toutes les spécialités. Passez des diplômes dans le bâtiment, revenez, il y a beaucoup dʻidées qui sont à développer sur le territoire. Des idées novatrices, en France, il y en a beaucoup, qui sont dans le secteur du bâtiment, qui peuvent être appliquées ici à Wallis. Seulement, essayez de venir avec vos idées et forcer lʻadministration territoriale, lʻÉtat à vous écouter et à porter vos projets jusquʻau bout. Comme vous le faites. Comme je le fais moi, oui, oui, tout à fait, oui. Mais bon, cʻest vraiment pour la jeunesse, pour ceux qui vont me succéder. Poussez, allez-y, essayez dʻouvrir toutes les portes que vous pouvez sur le territoire et essayez de, comment, dʻimposer vos idées. Merci, monsieur Fauchon. Je vous remercie. Lino Lautoa, ko ʻenī leva ʻi tou temi felogoi ʻi te afiafi nei kua fakatātā ʻosi pē leva. Koteā lā hau tahi faʻahiga kupu ʻe feala ke foaki mai ʻi te afiafi nei, hau tuku muli ke tuku mai ʻi te afiafi nei, ke fagona mo mamata mai ki ai e te kāiga ʻe mamata mai, kae tāfito ia nātou ʻaenī ʻo te taki, ke tokoni mai foki kia koutou ki te akeake ʻo takotou gāue. Ia, mālō, Malia Nive, ʻuluaki pē foaki atu pē he fakalelei mo he ʻu koga fuli neʻe kotou logo mai kae tāfito ki te ʻu taki ʻaenī, ki te kau taki, pea mo te fale paʻaga, kae mahalo ko kotou lagi mahino feʻauga pē kia nātou te ʻu kinakinaʻia ʻaenī kua mātou tau mo ia ʻi te ʻaho ʻaenī. Ko te koga pē ia kupu pē feala ke foaki atu Nive, ke toe feʻauga, pea mo toe lahilahi age tanatou tokoni mai kia mātou ʻaenī ʻe laga fenua. He ko te kahaʻu pē foki ʻaia ʻo te fenua ʻa tātou, pea mo tatatou fānau. Ki te teuteuʻi foki tatatou kiʻi fenua, pea mo faigaʻi atu foki tahi ʻu koga age ke toe kehe age, pea ki te koga ʻaenī mātou maʻuli ai ʻi te ʻaho ʻaenī. ʻE kua fakamālō atu Lino. Alors un dernier mot, monsieur Fauchon, pour terminer, nous avons une minute. En tout cas, merci Nive de mʻavoir, enfin, de nous avoir accueillis sur le plateau pour porter nos doléances, en tout cas répondre à vos questions. Je vous remercie tous dʻêtre présents et de regarder ce que nous venons de débattre et de pouvoir imposer vos idées si vous en avez. Mais en tout cas, merci encore Nive de nous avoir accueillis. Lino Lautoa, ʻe kua au fakafetaʻi atu te ʻaluʻaga pea mo te hake mai foki ʻo fakakoloa ia Talanoa ʻi te afiafi ʻaenī, ke manuʻia foki te hoko atu ʻo te gāue. Merci, monsieur Fauchon. Merci. Kāiga, ki te hoko atu leva atu Talanoa ʻi te afiafi ʻaenī, ʻe mātou fakaafeʻi atu leva ia koutou ke koutou mamata mai ki te meʻe tokotahi ʻa te tuagaʻane ʻaenī ko Soselito Togiaki, neʻe ko te ʻaho fakatelituale ʻo te taʻu 2002. Mamata mai. Au manatu ia ko kui. Matou fuli kua puli. Au manatu ia ko kui. Matou fuli kua puli. Au koe ai kei maʻuli. Ko kole ki ai ke na tuku mai ia he maʻuli feofaofai. Ko kole ki ai ke na tuku mai ia he maʻuli feofaofai. Au manatu ia ko kui. manatu ia ʻaku kui, latou fuli kua puli, au koe ʻae kei maʻuli, toe fakafetaʻi ki te Tuʻi, au koe ʻae kei maʻuli, toe fakafetaʻi ki te Tuʻi. Tokoni ki ai, meʻa na tuku mai, ia he maʻuli feofaofani. Tokoni ki ai, meʻa na tuku mai, ia he maʻuli feofaofani. Au manatu ia ʻaku kui, latou fuli kua puli. Au manatu ia ʻaku kui, latou fuli kua puli. Au koe ʻae kei maʻuli, toe fakafetaʻi ki te Tuʻi. Au koe ʻae kei maʻuli, toe fakafetaʻi ki te Tuʻi. Tokoni ki ai, meʻa na tuku mai, ia he maʻuli feofaofani. Tokoni ki ai, meʻa na tuku mai, ia he maʻuli feofaofani. Au manatu ia ʻaku kui, latou fuli kua puli. Au manatu ia ʻaku kui, latou fuli kua puli. Au koe ʻae kei maʻuli, toe fakafetaʻi ki te Tuʻi. Au ai, meʻa na tuku mai, ia he maʻuli feofaofani. Tokoni ki ai, meʻa na tuku mai, ia he maʻuli feofaofani. Malie, Selito, malie, malie. Tagi talavou fakakatoa mai. Fai fakapenapena ina ʻakaofoaki. ʻE sia te kaiga ki siʻona gafa. ʻE ko siʻi faiva kua femakaki. Kātaki Soselito, faʻifaʻitaki pe. ʻO tatou taumuʻa ki te loto malaʻe, ʻo ki fakakatoa e te potu hake, pea mo te foʻi meʻa ʻe atu fuone. Kātaki Soselito, faʻifaʻitaki pe. ʻO tatou taumuʻa ki te loto malaʻe, ʻo ki fakakatoa e te potu hake, pea mo te foʻi meʻa ʻe atu fuone. Molofa kua gata lelo ia ʻUlavaʻi. Mo fakamahola ʻo totafia, ka mole feauga fakaleleʻigia, kau hola age la ʻe kua ʻUvaivai. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Au fafaga ki ia taku loto. Ea, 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 ko ai. Ea, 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 ko ai. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Ea, fafaga ki ia taku loto. Ea, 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 ko ai. Ea, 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 ko ai. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Ea, fafaga ki ia taku loto. Ea, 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 ko ai. Ea, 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 ko ai. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Lau mahino te poana ʻi ʻUvimagoni. Ea, fafaga ki ia taku loto. Ea, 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 ko ai. Ea, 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 ko ai. Kāiga, ki te faʻahi leva ia ʻaenī ʻo te manatuʻi pe ko te ʻu pāki tāʻofi, ʻe mātou fakaafe atu leva koutou ʻi te lakaga ʻaenī ke koutou mamata mai, ke tou toe foki ki te taʻu 2001, ko te motu maʻa fakatahi pea mo te pelesitā ko Soane Hoatau. de se mettre au travail, Soane Hoatau et ses stagiaires ont voulu étudier les alentours de ce quils devaient nettoyer ce matin. Cʻest là quʻils se sont rendus compte quʻun dépôt rougeâtre et épais a été laissé par les marées sur la plage, juste devant la propriété Gopfer à Malaefoʻou. Étrange découverte, puisque dʻaprès le président de Motumaʻa, cʻest la première fois quʻils voient un tel liquide de cette épaisseur apporté par les marées. En tout cas, cela doit être encore un signe de pollution. Et pour en savoir plus, ils vont devoir porter le dépôt au vétérinaire, quʻi lʻanalyse, car pour lʻinstant, cʻest encore un gros point dʻinterrogation. Néanmoins, cette découverte nʻempêchera pas lʻassociation Motumaʻa de faire son travail. Elle continuera également à encourager les gens à lutter contre la pollution, car la sauvegarde de lʻenvironnement du territoire est lʻaffaire de tous. En ce qui concerne leur programme de travail, cette semaine, les stagiaires continuent leur nettoyage à Muʻa. Ils ont tellement de déchets à débarrasser de ce secteur quʻils nʻen finiront jamais. ʻI te potu leva ia kāiga ʻo te hiva, ʻe mole au mahino au pe koteā te ʻu koga ʻaē lau mai e te tama tūpulaga ʻaenī ko Edi, kae ki tana mahaki koga ʻe kehe tokotahi. Ko ʻenā ʻe folau atu. Nze nensi tenemazaamu, duniya tenemazaamu, tenkozesa bintu bikyamu, seguya mwana Adamu, kuba abamu muli bakyamu, muli bakyamu. Nze ndiwo okubeera nice, oyagala opportunity nkuwa ka chance. Wano dole ngulira chai, owamata nga kuliko namajani. Waliwo abancunya mu biri ebizibu, nga baagala ngwenve mu mirimu. But see right now, top end. Wamma tubale, wamma, wamma tubale. Wamma tubale, wamma, wamma tubale. Wamma tubale, wamma tubale. Kuba kati yeffe abaliko, yeffe value, yeffe symbol. No matter oba ndi single, one day nja kubeera double. Awa midule, midule sidu. Sigino kyusa zikube mu nju. If you are not ready, onayita manju. Bali tubalike badde mu jjuju. Ffe tulye embona suga na nsujju. Tukube verse nga ziri mu bire. Fata mwana muwala boy tuvimbe. Wamma tubale, wamma, wamma tubale. Wamma tubale, wamma, wamma tubale. Wamma tubale, wamma tubale. Mister DJ. Chakalamu, chakala, chakalamu, chakala, chakalamu, chakala, chakalamu. No matter what, one respect today. Kwagala nyela sakala basoleya. Tukata bingi kushoto ndi kulia. Steady, steady, steady. Ready, ready, steady, steady, steady. Me a ready. Nze nensi tenemazaamu, tenkozesa bintu bikyamu. Va ku mwana Adamu, abamu bakyamu. Awa midule, midule sidu. Sigino kyusa zikube mu nju. If you are not ready, onayita manju. Bali tubalike badde mu jjuju. Ffe tulye embona suga na nsujju. Tukube verse nga ziri mu bire. Fata mwana muwala boy tuvimbe. Wamma tubale, wamma, wamma tubale. Wamma tubale, wamma, wamma tubale. Kenzo, stay. Why are you so bad? Alors, pour ceux qui viennent de nous rejoindre, je vous rappelle que vous pouvez retrouver lʻintégralité de Talanoa sur YouTube. Merci de votre fidélité. On se donne rendez-vous jeudi soir. Kia koutou leva kāiga neʻe koutou maʻu mai pē ia te fakaʻosi ʻo te talanoa ʻi te afiafi ʻaenī, ʻe foʻi lelei pē ia. ʻE feala ia takotou maʻu kātoa ia te talanoa ʻi te pasina neti ʻaenī ko te YouTube. Ki te ʻu potu leva neʻe tōtō ʻi te ʻaluʻaga pea mo taku feleu mo te ʻu tuʻaga ʻaenī ʻi te afiafi ʻaenī, ʻe mātou kole fakamolemole atu. Hoki tou toe fakatahi pē lā ʻi te Felianima ka haʻu. ʻOfa atu.